Notice Live Tripura channel by Kiringi Tongnai, Night Tongnai, ani Kapangni Rangsangni Takok Taibok Sorongno, Norongno Puilano. Notice Live Tripura channel Habanokni Fasing Tui, Jotonono ani Kapangni Hamzangma, Tei Kulumong Yaparo. Mia Light Hangnai, Sartarik Zulai Salmariwo. Bobagra Produt Kisur Maniko Deborma Asaimani or Salno Tui. Joto Dirshigorono, Hekaba Joto Tayano. Tipra haste gnangai o salno tui borom riwoi palai jakha phiaba bobo thayo palaikha bobo district o khlai jakha obono ang sanani thangya phiaba norongni bagai tini koboi mangpli tubui phaikya obongkha 11 moharani fur ha 11 moharani furni borom gnang MDC di omthai bobo Bobagra Produt Kisur Maniko Deborma Asaimani o salno tui hekeba borom diwi Mia bobini constituency lukurok bai tei aroni lukurong no bo tui o Bobagra Produt Kisur Maniko Deborma Asaimani salno borom diwi Mia bobo o salno palaikha bo kwbangma sakhamnogo rogo thangei aro rugi klaijak aro hamya klaijak amorango thangei bo kwtui chamung rok bagaikhya tei omo simiya tei bini constituency ni jara rungsrungoi tongnai chirai khwnai rokno bo bisap haigaba khata kolom rok bakha hakinoro o mangpli no kisisa nainai bedi আজকে আমরা মহারাজ শ্রী শ্রী প্রদুত কিশোর মানিক জন্মদিন Sago thui hor puna tongo haigeba hamjangma bo tongo phiaba baksa ni hamjangma belaikhane juda phiaba baksa ni hamjangma belaikhano tam nai nukjagya phiaba mia 11 moharani furni borom gonang MDC ni bisingtui bini sakni hamjakma lukurongno khairokma lukurongno belaikhano tam nai mana musungmani da himakalaikha belaikhana khaganang maya ganang da himakalaikha phiaba mia bini hamsakma haikaba bini o lukurok bai tongma chamani buni slai belaikhana judakhe nukjakmani o mangpili klaikha phiaba rangsani takhoktai buksong o hasakawo sung borok munuso ngei asai phaikya hingke kotor phanong thung jesekwano sukthung phiaba borokno hamjaknani nango borokno khairoknani nango borokno rwnani nango phiaba sachungsak kotor hinei sachungsak kaham hinei sachungsak ang sijak hinei phia torjagei kungsugui tongabai o lukurok nono rutharya tei ano hamjakya ang khoroksa kotora aikeba ang khoroksa sijak hinei lukurongno hamjaka hingkese lukurongno khairoka hingkese lukurongno borom rikha hingkese phiaba lukurok bai nungbo borom rjaknai nungbo lukurok bai rutharjaknai tei nungbo lukurok bai paithago hamari rjaknai omhaikano miani salo sini boromgrang di omthaini bini om mangplino srai sraigno sungnugui mankha bo sakham nogor rogo thangei tamo wanjei tamo tiprasa bo bebak bororongno thangei kotoi chamung thangei bagai mani om mangpli norok srai sraigno nugmai khena hake bo paithago tamni lukorongno kokjarkha lukorongno tamni saka phaidi paithago sung o bini kogrongno khnaoi nelene tinin bagai amsungno norok
जतन सुस्थ काहाम करं तंबाय जाति Puja sekarang angani inggai kini 11 Maharani Pute lemura constituency ni inggai kini habuba grano bahasa mani salni kaksang man hambai yakfaro kini fungni simi jeng program kai temani en mono paita puja sekarang program seng klaika South Bukul Nogoro ada seng kekra laika habuba grano mumunggai ada seng salaika dia tong laika abuni yabulo seng lemura साब डिविजनल हॉस्पिटल जों थांस'हैगोन आ जागानि सुलुं गोसाबाय रायलायजाब हॉस्पिटल थांनाय रगनो जों जाथाय गिजा बाखा आबुनि या गुलवो जों म गामियाव फायै दैसिग्राम मिसियाव फायै हेल्थ केम्प जे खाय दंमोनि आदाफे मानजा फायगा दै म आमचैनि चाइनाराव जों कलम बिजाब लगियोगे जाथाय जों बाखा Morok jottno habubagra asaimani salodori sengklai. Ini habubagra asaimani sal simiya. Ini khansa sal, bai unki debo hijago. Abuni bagi kini borok lukrona koinai. Jeng khansa tongdi, khabaksa tongdi, chopsa tongdi. Tei habubagra bai habubagra logit jeng tongdi. Tongkhangkai tinang jeng kesengnai jeng keplainai.